Ирткен ӱгредіг чылында ӱс муниципальный пӱдістің, Пии, Асхыс паза Таштып аймахтарының школаларында «Чоным чылтызы» проект чуртасха кирілген. Пу наада ол тоғызын Казановка аалдағы музей-заповедникте чайғы экспедициянаң тоосты. Аның араласчылары, 32 кізі, неделя аразына кӧп піліс паза аймах кӧнігістер алып алғаннар. Ӱгредіг соонаң проекттер арачылирға кирек полған. Бондарев аалдағы ӱгренҷілер хонҷых регионнарның чииттерін пеер хығырып, хакас тілінең чоохтазарға кӧніктірерге сағынчалар. Ідӧк ол тоғысты интернет пастыра апарарға оңдай пар. Сыйых ахчазын нимее хорадарын азынада санап салғаннар. Піс алыбыс футболкалар паза блокнот, ватман нимелер. А піс санап алғабыс, и пістің пол парған 3200 салковай. А халған же ахчазын піс чарибыс интернетха саларға ахчаны. Асхыстағы лицей-интернаттың ӱгренҷілерінің проекті «Хакас тілі — ӧбекелерібістің тілі» тіп адалча. Хызыҷахтар постарының алнында улуғ пӧгін турғысчалар. Пасталығ класстардағы олғаннарның тіл ӱгренер кӧңнілерін чайаачы тоғыс пастыра кӧдірерге. Мультиктер идербіс тадар тілінең и кічіҷек палаҷахтарға кӧзідербіс. Ну, начальный класстарда. Так, піс анаң ниме, чтоб прайзы аны мағат кӧргеннер, ну, ӱгренгеннер хакас тілінең, піс аны интернет-сайттарзар идербіс. Ӱзӱрігге 13 аймах проект сығарылған. Пірсі пірсінең артых. Олғаннар нинҷе пар кӱстерін паза пілістерін салып тимнентірлер. Хайди за сағынған сағысты толдырарға пис ӧме 5-ер муң салковай пирілер. Сыйых чыындызын пос киреенең айғасчатхан кізілер тӧстееннер. Олар ідӧк жюриның тоғызында араласханнар. «Чоным чылтызы» проекттің авторы — Россиядағы ӱгренҷілер чӧрімінің Хакасиядағы пӧлиинің устағҷызы Евгения Майнагашева. Турғысхан пӧгінні чуртасха кирерге республиканың национальнай паза ӱгредіг министерстволары, істезігліг институттың учёныйлары, культура тоғынҷылары паза пасха даа кізілер хабасхан. Сентябрь айда, мин сағынчам, чыылыс полар, чоохтазарбыс, межведомственный мындағ рабочее совещание итіп, и килчең ӱгредіг чылында апарыбыс тоғысты, и чайғызын экспедицияны мында ещё алғыда апарарға, вот андағ тоғыс. Сыныхтағ комиссиязы иң артых проекттер улуғ нонып Пилтір, Ис Пилтірі паза Асхыс ааллардағы, ідӧк Катановтың адынаң хакас гимназиязының ӱгренҷілеріне тіп таныхтады. Полған на ӧме 5000 салковайға сертификат пирілген.